Belbare ardi borok bai khobjak basenam kamini takuk Jugesh Debarma 7 foot wall sakani kalaima bai yatek baikha takuk Jugesh Debarma na chu baikha samung tangui chanai bodol Tamni bagai nang sak derana ni nang kham kisa kok sekinar gadi. Abta samung thamani tam nai plaster khaijang nai nai thamaba borok bangai hikuti doglan chokjang nai otok paslai jang nai ta amo slai tini wo hak kak tai klai murang sai simalia Bese kucuk ni klai kya. Kumti doglan 7 foot ni hak klai ta Tam dokumen ka ang ketu apro sai simal yang thangka pura yang kom khobja ong nang yo ar lengja kon simalia nang doktor ko thangka hanori no bhitu pen tola srat to noi moli akoi doctor otu betul thangka bo doktor thangka ni edisi doctor khumlanga tam sabro doktor ni amaro simalia jibit tong thang se de bitibre injection ro biti rok loi injection se mere ka no ka sal busuk tong nang doktor le phare ka ediswo jerdin tong kya kini ni bu mukhe bu me to debarma bo kami kalay basra parawa पंचायत के program belbari ब्लॉक है olak kusi namo belbari nini umur busugro ane umur 28 nang sachung da tong naike nini logini to tong login tong bisa korupsi kan ini bisa korupsi school board tiba tak kaya kono kaima ketal sih kerba kono kamu mau zeta kajang mah ketal sudah tapi bom hai kondisi tong ini ya kesa bom hai sajakan tapi background bisin dunuk toa kayak himi hakat hone himaya kota yang mana tuteling himaya nana sukibo tiga sukaso ya semia kota cakap bonaji boko toa sini lan bonaji itu sijak teluk hamnan digi je sesa konmina digo untuk asirok ta asuk mahenta emne doktor ok sama ke hada hamna ni hinjasa doktor khati background doktor tulang gai naja ge jinso naje ke kono na jangan yang kan orang rikiri ka sambot thang mahta coba sunang ta coba sunang ka rang hospital tini sabo nono subanani phaikia bo nang sajama amai ko rasmi sri bodolok phai bor belakino subamu kasa ano saklai suba phaikata nang borok je subamani tuile nang tamo borok na bukha ka hamba ya phana musu bor nang khaksang kata belai subaman ba ke buda suba phaikina na ke boy ko para bahni borok ke mairong sasa channel payo on param bor phai am hake suba chongta tabuk nini logini ni no sai tabuk oba hake sa khamyangi thongor klai tongmani lukorongal nang tang konyani musu suba de ni sanata tamno subanani rang pusara alo gini kalai tongmani sabutu tong ba katal ku ba tong bisa kama usun pori datang kan pori tam ko sai tong lanyoro ko bui suba ma ra bu sa tong ta samurok tong khalemani samung ko to je ma ra bu आगे का सब सारे तन मन इन्हें सही जैसा तो alo gini sa tong सामुं खाये तब ओम हाय सा खामियां मन या गोलो रां पैसा जिनान बा पत्रि प नु खुंसा लनानि जों जाला दक साखा बाहाय फाय
बनमनाय मा दङ गोबां बो सामखौ थांबाय आबा तवान दिन बुं खतमो सिबान Kini norok sabno subana phaimani abo bo kamiu phaidiau kisu saikne. Oboke Basram kami jeng Basiri kami jengo phaimai ke jengke tangai janai bodol tangai janai bodol haite jengbono chuba khai bini yakung yakhamya bini buma bufa kreni bagai abon bagai jengbono chuba lainani phaike je mantui tamo tangai ja norok bo mahai samu jeng samung khaimai ke jengke sinoro tongo rong mistri dalai rasmistri current wiring bebak nata bebak sapol jak bo do no khai khlai sam tangman bo hongke sinoro membership khayapan jengbono chuba kha bo ke nok tangthani mane kotha bokhok tani bini yakungo klai abo haingi jengbono ma chuba kha karan bini buma bufa krei jeng tangai chate tifan jeng borokno chuba utaman bagai hingke jeng bai jeng hamjak laiman bagai jeng chuba nai jeng gosok chubai mangke jeng taibo jeng oro sinai nuknai kabangma tong borok teb chuba thang hini jeng nayo sarkarni thani Norok ni je ama hai je samung tangnai bodol nei je ni je khagoy ama ke suba mani mani bo sab sabno suba kha norok obon da prothom suba mani jeng obo bai hingke hingke jeng saita chuba jakha kini ni sini mo ani mong hingke Manoranjan Debarma hingke office secretary tangai janai bodol nari সংগঠন membership busuro borok bangta sini membership tongo 1000 ni abab tong bofro songsamani bisu balak sinamo songsaman hingke August 2023 ni August 24 norong ni wansong mangka tangai sana ifang thang jesong thang je duku birman tong khana kangka aro subanan jeng jotono chugya suba layai phonuknani jeng asak tangai sa tongdo hi jeng subai mano hingke sini sai taibo tongo sikita borok sinai nuknai borok chuba thang jeng obo nayota jengke hamjak maro manisi suba make busung long time tong nai norong mahai suba mong bahai wangsok kai sini suba mongko jeng dine dine tep suba jeng protek maso kaisa ke suba ui thango joto mansak jeng suba uta norok kini sabono subana phaimani bo mothani bo sangtani ti norok subana phaikya kise kok saikne हामबाय जों दिनै सुबाना फायमानि हिंके जों सिनि मथा हांके तांगाय जानाय बदल कायसा सिनि अफिस दङ खुमटिया हाटिव हिंके जों सुबाना फायमानि जे नुखुं हांका सिनि ताखु जुकेश बबो सोंहायनि खरसा सामुं तांसानाय दिन कामला खायसानाय बरक हिंके बो सामुं खालायथिनिव बिनि इन्सिडेन्ट हिंगै ताबो bini obostha to norok nukhana bini yakung jora ke plejak hamya hingke bo bini yakung se hamya ko jotono se aiken se din kamla khai sanai borok hingke ba hingke onek kosto o tongo sung obono khobor manai sung tangsanai bo tangsanai ba hingke sini taku khoroksa bele hamya kalaijak khanawoi sung bono tini sini tangsanai bodolni ngei kisa subamo tubi phaile keta je tabu to norok subai tongo joto je obo hai sak hamya rokno je sa ya chu ya rokno hingke tei norok ni tei porbote subana musung tongnai rokno tam ko kuchalani musung je subana musung rok borok bo phai suba phaidi sung tangsanai borok suba manile sung busukle subai manja mahai jono kisa misa kale khai je mantui sirei khaili jama ba hingke tebo tongo subai manai bekti abo hai borok borokni bisingtui suba jakhangka sini takhuk jukesh hamui basathani dotino samung sauna hni kha khaita tini norok ni bodolo sap sap kai kisa sini mong kise sini mong sini committee ni president sini dara bokhai sini president bini mung Sudhangshu Debarma sini takhuk Manoranjan bokhai office secretary sini working president sini takhuk Binoy obaike tebo tongbayo joto sini cashier buni mung Binoy no Binoy to obaike jotono kaisa uko pot tongbaita tini phanirong bisingo norok obo hai thinang rogo taibo mane obo hai yapiri je hamya chaya rokno nukhungo je chugya rokno norok obo hai chubanani bagui norok ni je nahar mung tam tongnai abo hai abo obosoi no जोंनि subamung tini sini takhuk jukesh
no subakan paithengya agami dino tai khoroksa hamya accident bibino phayu khangkai जों आफोरबो सेम अबाहायगोन जे मानतै याफारलायमोन बिसिंतै थाङै सुबालायनायता जों अबो थागियाता अमाके सुबानान बागै फान रखान र बमके कालेक्ट खाइलायबा बमके रंलाय फान जों पार्सनेल बो जे मानतै याफारलायो प्लास जोंके सिनि तेकेसा मानलि फी दङ लिफि तानता इनके आ फाननि रां रक बाय ताय आबो बाय इया गोबा सिनि किसे मिसा पकेटनि फन रलाय हायके सुबालायता अनि सिनिमुंके मलिन देबरमा रड मिस्त्री